La naturaleza del conocimiento. La comprensión de la naturaleza del conocimiento filosófico puede lograrse mediante una base científica, conectando esta comprensión con su relevancia para el individuo en distintos ámbitos, personal, profesional y social. Esto nos permite entender la filosofía como una teoría universal de la actividad humana. Definición de conocimiento. Este puede definirse como la comprensión, la información y las habilidades que se adquieren a lo largo de la experiencia de la educación. Tradicionalmente se han clasificado en distintas categorías como el conocimiento declarativo, se refiere al saber qué, saber cómo y saber hacer. Son diferentes usos de una misma forma de presentar el conocimiento. Conocimiento procedimental. Implica el saber cómo y se refiere a la capacidad de llevar a cabo tareas y acciones de forma efectiva gracias a la práctica y a la repetición. Conocimiento contextual se relaciona con el saber cuánto y dónde aplicar lo aprendido. Epistemología se dedica a explorar la forma en que adquirimos conocimiento, interrogándose sobre cómo diferenciamos lo verdadero y lo falso, cómo fundamentamos nuestras creencias y cómo progresamos en la búsqueda de nuevos saberes. Epistemología y relevancia. Se destacan a continuación algunos puntos claves que subrayan la importancia de la epistemología de la práctica en el proceso de toma de decisiones. El análisis crítico. La epistemología de la práctica nos anima a reflexionar sobre las fuentes y la calidad de conocimiento en el que fundamos nuestras decisiones. La reflexión sobre la experiencia. La epistemología de la práctica nos invita a reflexionar acerca de la validez y la pertinencia de cada fuente de información. Adaptación al cambio. En un entorno en constante evolución, la epistemología de la práctica nos proporciona las herramientas para cultivar la flexibilidad cognitiva que necesitamos para ajustar nuestras creencias y necesidades. El conocimiento se contribuye a través de la observación, la experimentación y la validación de teorías. Epistemología en el ámbito educativo. Contribuye a establecer lo que se entiende por conocimiento válido y de la manera en que se transmite en el aula. En conclusión, el conocimiento es la brújula que nos guía en la exploración del mundo, las herramientas que nos permiten comprender, cuestionar y transformar nuestra realidad. La epistemología, en tanto que disciplina filosófica, nos enseña que el conocimiento no se reduce a una mera acumulación de información, más bien es un proceso sofisticado de construcción, validación y revisión crítica.